Haere mai, fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie pō mahana toru ono nō te ʻāvaʻe nō Māti i roto i teie veʻa nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Mea varavara roa te tuatāpapahia te parau nō te mau faufaʻa ora atoʻa i vai ra i raro i te hohonuraʻa o tō tātou moana, hōʻē 500raʻa o tei ravehia i te mau ʻaivānaʻa anihia i te faʻatereraʻa hau fenua tahito, ʻua vauvauhia te pūʻohuraʻa i te pū peretiteniraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻUa ʻōpanihia te pū Cité Grand i Pīraʻe, pū teie i tārahuhia e te mau taureʻareʻa nō te mau motu rātou e rave ra i te ʻohipa i Tahiti nei, i niʻa i te hōʻē faito moni haʻihaʻi roa, i mua rā i teie faʻaotiraʻa, tē vai ra ʻo tei faʻaoti atoʻa e hoʻi i te fenua, mai iā Toʻofa Natua Flores, te tumu, mea moni roa ʻia tārahu faʻahou i te tahi mau fare i Tahiti nei. Ananahi e ʻiritihia te heiva taureʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te hituraʻa te matahiti, 13 fare haʻapiʻiraʻa o tei tāpaʻohia, tē vai ra tahi rā ʻāmui mai ai i roto i teie tataʻuraʻa, mai te mau tamariʻi nō Maurua, taʻahiraʻa mātāmua i Toʻatā, e nā rātou atoʻa e ʻiriti i te heiva ananahi e pō, ʻua tāmatamata roa rātou i te tahua nō Toʻatā i teie poʻipoʻi nei. Nā roto i te aniraʻa a te faʻatereraʻa hau tahito, ʻua faʻanahohia te tahi mau ʻaivānaʻa nō te haereraʻa e 500 i niʻa i te mau faufaʻa ora atoʻa i vai ra i raro i tō tātou nei tai, pūʻohuraʻa nō teie mau 500raʻa o tei vauvauhia i teie poʻipoʻi nei te reira i te pū peretiteniraʻa, te pāpū, tē vai ra te mau faufaʻa ora atoʻa i vai ra i raro i te hohonuraʻa o tō tātou moana i tītauhia e pāruru i te reira haʻapāpūraʻa a Mere Teato. Hōʻē mahana nō te ʻaitaui i niʻa i te parau o te mau tuatāpaparaʻa o te mau ʻanimara e ora nei i roto i te hohonuraʻa o te moana. Faufaʻa nei nō te tahi tapihaʻaraʻa i muri. E mea varavara roa te mau tuatāpaparaʻa i ravehia raro aʻe i te moana. Tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa i Rarotoʻa ānei, i te fenua nō Nauru ānei, nō te haere e tiʻi, nō te haere e pao teie mau repo varavara. E haʻapaʻo maitaʻi rā tātou, ʻaita tātou i ʻite e aha tō muri, e fifi ānei te parau nō te oraraʻa i roto i te moana, e fifi ānei tō tātou oraraʻa, muri mai teie mau paoraʻa, terā ia tā tātou e hinaʻaro, nā roto i te tuatāpaparaʻa ʻia ʻite pāpū tātou te huru o te oraraʻa e vai ra i raro aʻe i te moana. Tē tae ānei te ʻāmuitahiraʻa nō te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva i te faʻaʻohiparaʻa i te taʻo tere hiʻopoʻa nō teie ʻōpuaraʻa. ʻAita mātou e māramarama ra i terā taʻo tere hiʻopoʻa. ʻUa faʻaʻite mai te ʻāʻai ē i muri mai i te tere hiʻopoʻa, tē vai nei te faʻaʻohipa-roa-raʻa, ʻoia hoʻi te heru-roa-raʻa. Terā tā mātou e taiā ra. Auaʻe mea ātea faʻahou te taime e tupu ai te reira. Inaha, nō tō tātou mau taeaʻe, e haʻamata rātou i te tapihaʻa i te repo varavara i raro i te moana. Terā tā te mau taiete hoʻo i te repo e ara nei, nō te tāpiri atu. I te pae o te mau ʻaivānaʻa, tei roto i te heheuraʻa e tiʻa ʻia tuʻuhia te faufaʻa nō te mea e tiʻa ʻia faʻaʻaʻanohia te mau tuatāpaparaʻa. I terā ārea matahiti 1970, ʻua ʻitehia te mau puna i raro i te moana. ʻUa rau te mau ʻanimara e ora nei. Mai te peu e haʻamata te tapihaʻaraʻa, terā te mau vāhi mātāmua e heruhia e te taʻata, mai te peu e tupu noa atu te reira. Teie mahana, tē ʻite nei mātou ʻua tāpaʻohia terā mau vāhi, inaha, ʻaita e tano ra nō te tuatāpaparaʻa. E tiʻa ʻia heheu-atoʻa-hia te tahi atu mau vāhi, ʻaita te mau ʻanimara e puʻe nei, mau vāhi e nehenehe e moʻe. I muri i teie fārereiraʻa, e matara mai te mau arataʻiraʻa nō te heheu pāpūraʻa i te heruraʻa i te hohonu o te moana. Nō te tiʻa o te hau fenua e tiʻaʻau nei i te parau nō te faufaʻa rau o te moana, e tiʻa ʻia pāruruhia teie mau puna i te pae iho ā ra o te ture. Taui roa tā tātou tumu parau i Pīraʻe, ʻua ʻōpanihia te pū Cité Grand i te 30 nō Novema i maʻiri, faʻaotiraʻa teie e ravehia e te faʻatere hau iho, e nō te nohoraʻa, e pū hoʻi teie i ʻiritihia i te matahiti 2021 ra, pū e tauturu maitaʻi ra i te mau taureʻareʻa nō te mau motu, rātou e rave i te ʻohipa i Tahiti nei, inaha tei raro roa te moni tārahu nō teie nei pū, e nā roto rā i teie faʻaotiraʻa, rahi o rātou o teie mau taureʻareʻa, o tei faʻaoti atoʻa, e hoʻi i te fenua ʻāiʻa, nō te teitei i te moni tārahu o te mau fare i Tahiti nei, mai iā Toʻofa Natua Flores o tei fārerei-roa-hia atu e Esther Paro Cordet. ʻAita riʻa taʻata, toru ʻāvaʻe tō teie pū ʻōpani-noa-raʻa, e ʻaore ia ʻaita e fifi nohoraʻa i ō tātou nei. ʻUa ora na ʻo Toʻofa i teie pū mai te matahiti 2021, tae atu i te ʻāvaʻe nō Tetepa i maʻiri aʻe nei, 20 000 farāne tāna e ʻaufau nei i te ʻāvaʻe, e tauturu rahi nō teie tamariʻi nō Raʻiātea. Je suis allé sur Internet et comme ça, avec ma mère, nous avons vu une annonce. ʻUa haere na vau i niʻa i te natirara, e nā muri i tōʻu māmā, ʻua ʻite māua i teie tauturu nō te nohoraʻa nō te feiā ʻāpī i roto i te haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻaore rā nō te feiā ʻāpī tei raro mai i tā rātou moni ʻāvaʻe i te SMIC. Avec un petit salaire, moins que le SMIC. ʻUa fānaʻo tō ʻOfa i te hōʻē ʻohipa i muri mai i tāna haʻapiʻipiʻiraʻa e piti matahiti i Tahiti nei. ʻUa hoʻi faʻahou mai te fifi o te nohoraʻa i muri mai i te hoperaʻa tāna parau faʻaau tārahu piha i te pū o te feiā ʻāpī rave ʻohipa. Ils nous ont orientés vers la ISPF. C'est une petite société qui aide. ʻUa tonohia mātou i te AISPF, e tauturu naʻinaʻi roa nō te feiā ʻāpī, e nō te mau ʻutuāfare tōtiare nō te fānaʻo i te nohoraʻa. Teie rā, mea teitei roa te moni tārahu, teitei i nā tino moni 20,000 farāne ʻo tāʻu e ʻaufau nei i te ʻāvaʻe. ʻĀvarihia i te hopeʻa matahiti 2022 e te hau fenua tahito, tē nā ʻō nei te pū a te hau e tiʻaʻau nei i te fare tahua te DPDJ, ʻaita atu tāna e rāveʻa, e ʻōpani. 26 piha nō te fāriʻi i te mau taureʻareʻa raro mai 30 matahiti, ʻaita tō teie pū e mana nō te ʻiriti, i au te faʻatere hau nō te feiā ʻāpī. Donc en fait, ça n'a pas été ficelé, ça n'a pas été fait convenablement. ʻAita i faʻatiʻa maitaʻihia, e te piti nō te tiʻaʻau i teie AGT, arataʻihia e te DPDJ, ʻaita i manaʻohia e fatu mai i teie fare tahua, tae noa atu te tāpura faufaʻa e ʻāpeʻe nei. I te roaraʻa hōʻē matahiti, ʻua faʻaʻohipahia te tāpura faufaʻa a te pū e ārai nei i te mau ʻino, nō te ʻaufau i te nohoraʻa o teie mau taureʻareʻa rave ʻohipa. Le logement de ces jeunes travailleurs. ʻUa faʻahoʻihia te tiʻaʻauraʻa o teie fare tahua i roto i te rima o te OPH, nō te fāriʻi rū i te mau ʻutuāfare fifi. ʻOia, i mua i teie parau, ʻua hinaʻaro te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te nohoraʻa ʻo Chantal Gagnon e hōroʻa atoʻa i tōna manaʻo. ʻUa haʻapāpū ʻoia e ʻua faʻahoʻihia mai teie pū Cité-Grand i roto i tōna rima, e ʻua ʻōpua ʻoia e faʻataʻa i teie pū nō te mau taʻata ʻo tē ʻere i tō rātou nohoraʻa, nīnāhia nei i te auahi, ʻaore rā fifi, i te pae hoʻi ra nō te vero mataʻi e tae noa atu i te pape vaipuʻe. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, uiuihia e Sam Teinaʻore. Teie mahana ʻua hoʻi mai faʻahou i roto tōʻu rima. ʻIa ʻite mai tāua teie mahana, ʻua faʻanaho vau teie mau nohoraʻa nō te mau taʻata. ʻUa parari tō rātou fare, ʻaita tō rātou fare, ʻua ʻite tāua nō terā mau taʻata nō Māhina. E toru atoʻa rā ʻutuāfare, ʻaita tō rātou fare faʻahou, tē tīaʻi noa hia ra e āfea, e patu faʻahou hōʻē fare ʻāpī. Terā ia, ʻua tuʻu vau ia rātou roto teie mau nohoraʻa, hōʻē hepetoma teie nei, terā ia te faʻanahoraʻa o tā mātou tuʻu e mea ʻohipa ʻoaʻoa nō rātou. E mai tei mātauhia i te mau mahana toru atoʻa e ruru na tō te faʻatereraʻa hau fenua nō te tuatāpapa i te mau tumu parau huru rau atoʻa, ʻua hoʻi mai te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te parau nō te faʻaʻapu i niʻa i tō rātou tere, i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa o tei tupu i te fenua Farāni, i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui ʻua manuia teie tere, rahi te mau fētiʻi ʻo tei haruhia mai Pōrīnetia, nō te faʻahiahia tāna mau māʻa e tāna mau inu paʻari, rahi atoʻa te mau fārereiraʻa ʻo tei tupu i te fenua Farāni. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Taʻivini Teaʻi, faʻatere hau nō te faʻaʻapu, uiuihia e Sam Teinaʻore. Rencontré la présidente de la direction. ʻUa fārerei mātou te faʻatere o te pū o te CIRAD, nā reira atoʻa te pū o te INRA. Présenter notre volonté de partenariat. Nō te tuʻuraʻa i mua ia rātou tō mātou hiaʻai, e faʻanaho i te hōʻē parau faʻaau, nō te haʻamauraʻa i ʻō nei i Pōrīnetia, te hōʻē pū a te mau ʻaivānaʻa, nō te tautururaʻa i tō tātou feiā faʻaʻapu. Répondre en fait à leurs problèmes. Tauturu i te tīneiraʻa i te mau manumanu e haʻapohe nei i te mau tanuraʻa, haʻamaitaʻi i te repo fenua e te mau huero e tano e faʻaʻohipa nō te mau tanuraʻa māʻa. Une production. Te tahi parau atoʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nō te toruraʻa te taime ʻua faʻatupu faʻahouhia te hōʻē fārereiraʻa i roto pū i te mau taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa, e tae noa atu i te tōmite i tiʻaʻau ra i te heiva tūʻaro nui nō te hōrue, ʻua tupu teie fārereiraʻa i te faʻatereraʻa o te ʻohipa i Papeʻete, hōʻē teie faʻanahoraʻa nō te tiepuraʻa mai te taʻata, nō teie heiva tūʻaro nui, mai te 1 haere atu i te 3 ʻāvaʻe te maoro. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa nā e Bennett. 80 anaʻe taʻata tei tāpapa i nā fārereiraʻa e piti i tupu i te hepetoma maʻiri. Nūmera haihai roa teie nō te tōmite e ʻo tei faʻatupu i te feruriraʻa. Nā roto rā i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, ʻua manuia te toru o te fārereiraʻa. Tītauhia mātou e haʻamāramarama faʻahou i te taʻata, e tiʻaraʻa ʻohipa teie te auraʻa, e ʻaufauhia te taʻata. Terā te parau faufaʻa roa, inaha ʻua ʻite ʻoiʻoi noa te taʻata i te faʻahitiraʻa i niʻa i te tahua natirara, e 5% noa teie e hinaʻarohia e ʻaore rā, tiʻaraʻa tauturuhia e te hau fenua. ʻAita roa atu, e tiʻaraʻa ʻohipa teie e ʻaufauhia. Maoti te tauturu o te pū nō te ʻohipa i manuia atoʻa ai teie faʻanahoraʻa, 46 taʻata teie e ʻimihia ra, nō te rahiraʻa mau taʻata e ʻua ʻite i te tīaʻau i te hōʻē pupu taʻata, te ʻaitaui e te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. I niʻa i teie mau tiʻaraʻa ʻohipa, ʻua pāpū ia mātou tē vai ra tō mātou mau taʻata e roaʻa ia rātou i te ʻamu i taua tōroʻa. Inaha, tē vai ra tei roto aʻe na i te hōʻē taiete, tē vai ra ʻo tei tāpaʻo aʻe na i ō mātou nei. E ʻua tāniuniu roa mātou hau i te 400 taʻata e tē tūʻati nei i teie mau tiʻaraʻa. E hōʻē i niʻa i te toru o rātou tei pāhono i tā mātou tītauraʻa. ʻAita, ʻua manuia maitaʻi teie faʻanahoraʻa. Mai te 18 tae atu i te 70 matahiti, ʻua ʻite i te parau i te reo Māʻohi, ʻua ʻite i te reo Peretāne ānei, e ʻaore rā nā reo e piti, rau te mau taʻata i fāriʻihia i roto i teie fārereiraʻa. ʻIteraʻa atu vau i te mau paruai nō te Heiva Tūʻaro Nui nō Pari i Teahupoʻo, tomo mai nei au i roto. ʻUa feruri aʻe na iho ā vau e faʻaō i roto i te faʻanahoraʻa. Nō reira vau i haere mai ai. Faʻaʻī atu ra vau tāʻu ʻapi parau, fārerei atu ra vau te tōmite. E faʻaheʻe atoʻa vau, e ʻorometua haʻapiʻi reo Pāniora atoʻa vau. E tano maitaʻi nō te tauturu te feiā hōrue, e tē paraparau Pāniora nei rātou. E tupu te fārereiraʻa hopeʻa ananahi i Taravo, mai te hora 8 tae atu i te hora 12, i te 31 nō Māti haʻapāpūhia ai ʻo vai mā te mau taʻata e tāpeʻahia mai nō te tītiʻaraʻa mātāmua. Haere mai tātou i te pae nō te ture, ʻaita te ʻauvaha ture i tāpeʻa i te parau hororaʻa i muri aʻe i te haʻapurororaʻahia te tahi hōhoʻa nō te mau puʻa o tei pāparari i te taime i autahia i te paepae hiʻopoʻaraʻa a te tōmite nō te Heiva Nui nō te hōrue i niʻa i te aʻau. I tōna reo, ʻaita hōʻē ʻīrava i haʻapāpū ra ʻua ʻōfatihia te ture, ʻa nehenehe ai ʻoia e faʻahapa i te mau taʻata o tei faʻaʻohipa i te poti. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te ʻauvaha ture ʻo Solène Bellawar, uiuihia e Sam Teinaʻore, hurihia mai e Merete Ato. J'avais ouvert une enquête. ʻUa ʻiriti au te hōʻē tītorotororaʻa, ravehia i te pū e tīaʻau nei te aro e te ea, ʻoia te OCLAES, pū ʻaravihi nō teie mau ʻohipa. En la matière, au regard aussi de Nō te parau atoʻa o te peʻapeʻa i tupu i roto i te nūnaʻa i te haʻapurororaʻahia te mau hōhoʻa i roto i te ʻāfata teata. E mea faufaʻa e ʻite ē, e aha te faito o teie haʻafifiraʻa i te mau toʻa, e ʻimi atoʻa ʻua ʻōfati ānei te ture i roto i teie ʻohipa. Il y a plusieurs auditions qui ont été menées. Rau te mau uiuiraʻa manaʻo i ravehia. I muri i te mau tītorotororaʻa, ʻaita te peʻapeʻa i tere i roto i te hōʻē ārea moana pāruruhia. Constituer une infraction. Il n'a pas non plus été démontré. ʻAita atoʻa e haʻapāpūraʻa ē ʻua tūʻinohia te mau toʻa pāruruhia i te ture o te aro, ʻoia te toʻa ʻereʻere, e toʻa pāruruhia teie. C'est pour ça que j'ai considéré Nō reira vau i ʻore ai e faʻautuʻa, te tumu ia i ʻore ai teie hororaʻa. Qui a entraîné cette décision de classement sans suite. ʻO tātou i teie nei ʻaiātea i mai nanahi mai, tō te mau mūtoʻi ʻōtiʻa raveraʻa i te tahi mau hiʻopoʻaraʻa i Uturoa, turuhia i te mau mūtoʻi farāni, taʻa noa atu te hiʻopoʻaraʻa i te mau pereʻoʻo i niʻa i te purōmu, haʻapūai atoʻahia te mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te miti, mai te mau poti ānei, te mau iāti, te pahi tāʻie, e tae noa atu i te mau pahi uta, rātere, tae mai nei nā te ara, hiʻopoʻahia e ʻaita ānei rāʻau taʻero i niʻa iho, ʻaore rā, ʻaita ānei te tahi mau tauihaʻa ʻōpanihia e te ture i niʻa i teie mau pahi, tē pāpū e utuʻa teiaha tē topa i niʻa i te mau taʻata e ʻōfati noa atu i te ture, e mau hōhoʻa teie e tāvarihia mai tō tātou hoa, ʻoia hoʻi ʻo Roni Mufata. E mai tātou i te fenua nei, i te 9 nō Māti nei, e tupu ai te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau mero nō te tōmite haʻatūʻaro nō Pōrīnetia, faʻanahoraʻa teie e ravehia i te mau maha matahiti atoʻa, nō teie taime, nā Louis Provost i arataʻi i teie tōmite, nō teie rā matahiti e piti tāpura teie e horo ra nō te tītau i teie tiʻaraʻa, te tāpura arataʻihia e Louis Provost, e te tāpura arataʻihia e Taputu Faʻana, peretiteni teie nō te ʻāmuitahiraʻa taoraraʻa pōpō i roto i te pūʻohuraʻa, mai roto mai iā Aromate Riitehau. Nā mua roa, ʻia au te mau arataʻiraʻa papa ture, e mea tītauhia nā rahiraʻa 36 ʻāmuitahiraʻa tūʻaro o te fenua nei, e faʻaʻāpī i tā rātou tōmite faʻatere, hou te 2 nō Māti. ʻIa nehenehe rātou e faʻaō i roto i te māʻitiraʻa, nō mahana māʻa i muri nei. Nō teie rā matahiti, e piti tiʻa e horo nei. Te fā, ʻaita e taui. Mea tiʻa e tuʻu mai te mau feiā ʻāpī, feruriraʻa ʻāpī, manaʻo ʻāpī. ʻA tahi roa, Louis Provost tē horo faʻahou nei, nō te mau maʻi nō te toruraʻa o te taime te tiʻaraʻa peretiteni o te tōmite haʻatūʻaro. I roto i te heiva nō Pātitifā 2023 o tāna i arataʻi, e tiʻaraʻa piti tō Tahiti, 160 rahiraʻa fetiʻa i noaʻa mai, e 57 fetiʻa ʻauro. Tāna tūtavaraʻa, te hautiraʻa rahi nō 2027 i ō tātou nei. Tē vai ra hoʻi te mau ʻohipa tā tātou i mātau i te mau mahana atoʻa, mai te fā mea roa aʻe, teie ia hautiraʻa rahi tā tātou. ʻIa tupu hoʻi i ō tātou nei. E tāna rāveʻa nō te tītau i teie fā, Plan Ambition 2027. Ambition 2027 est sur une autre, je dirais. E arataʻiraʻa taʻa ʻē teie. ʻIa noaʻa te faufaʻa i roto i te tōmite, e nā roto te hōʻē tereraʻa ʻohipa faʻanahohia mai i te mau ʻāmuitahiraʻa, nō te mau tītiʻaraʻa, nō te mau faʻaineineraʻa. Terā, ʻua rau te huru o te mau faʻaineineraʻa. Faʻatupu ānei te mau fārereraʻa, ʻia ʻeiaha te faito o te faʻaineineraʻa a te mau ʻāmuitahiraʻa. ʻAore rā, te haʻapiʻiraʻa te feiā faʻaineine. ʻAita rā, e faʻahaere mai te hōʻē taʻata faʻaineine pāpū, nō te haʻamaraʻa te faito o te haʻatūʻaro. Permettre d'avoir les nouvelles techniques pour pouvoir évoluer. E te piti o te tiʻa e horo ra, Faʻana Taputu, peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa tāroraʻa pōpō i roto i te ʻete, nō teie mono peretiteni tahito nō te tōmite haʻatūʻaro, mea tano e faʻaʻāpī roa te mau mero o te tōmite. Nōna, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaō i roto i te tōmite rahi nō te haʻatūʻaro nō te ao nei, nā roto i te tauturu a te pū rahi o te CIO. Te fā, te tauturu moni, e nehenehe tātou e fānaʻo. Tē tupu ra te paraparauraʻa i teie taime, tauihia ra te maraʻa peretiteni i terā pū CIO. E mau feiā e matara mai i ʻō, manaʻo vau, e tauturu mai rātou ia tātou, ʻia ʻō tātou i ʻō. ʻIa ʻō tātou i ʻō, e aha te ʻohipa e roaʻa mai? E roaʻa mai te tahi maʻati nō moni pāpū nā tātou. Taiʻo noa atu i niʻa i te 300 mirioni e haere atu ai nō te faʻaineineraʻa tō tātou mau feiā tūʻaro. E pauroa te mau ʻāmuitahiraʻa. E ʻoia tātou i ʻite ai, ʻaita tātou e tīaʻi noa ra, nā te hau fenua e hōroʻa noa mai. E ʻua ʻite tātou, e topa atoʻa mai te moni, nā rāpae mai nō te haʻamau tauturu tō tātou, tā tātou COPF. ʻO vai tō teie nā tiʻa e piti, tē manuia mai, pāhonoraʻa, mahana māʻa, i muri nei. Faʻaʻite mai tātou i teie nei iho mai te parau nō teie heiva taureʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, ʻiritihia te reira ananahi e pō, e tae roa atu ā pō mahana māʻa, i niʻa i te tahua Toʻatā, 13 fare haʻapiʻiraʻa e tataʻu atu, maha fare haʻapiʻiraʻa nō te mau motu, mai te fare haʻapiʻiraʻa GOD, e te reira nō Maupiti, ʻo tei tāpapa atoʻa mai i roto i te tataʻuraʻa, e ʻo rātou tei tāmatamata roa i te tahua nō Toʻatā i teie poʻipoʻi nei. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. E taʻahiraʻa mātāmua roa teie nō te mau tamariʻi nō Maupiti, i niʻa i te tahua nō Toʻatā, e i roto i teie tataʻuraʻa heiva taureʻa. Nō teie tataʻuraʻa mātāmua roa, ʻua manaʻo te mau piahi nō Maurua i faʻatiʻa i te parau nō te tahi ʻāʻamu nō Maupiti, ʻo tei ʻore ai faʻatarahia i roto i te mau tataʻuraʻa, ʻoia hoʻi te parau o te uru. E ʻāʻamu teie nō te hōʻē manu e te hōʻē ʻurī, ʻo tā rātou e haʻafaufaʻa mai nā roto i te ʻori e te rohi pehe i niʻa i te tahua nō Toʻatā. ʻUa haʻamata mātou i te haʻapiʻi i te mau pēraʻa tamariʻi i te novema matahiti 2023. E haʻamata te mau pēraʻa haʻapiʻiraʻa pauroa te mahana, muri iho i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Mon rôle, c'est de bien gérer les élèves comme Tāʻu tuhaʻa te arataʻi maitaʻiraʻa ia i te pupu, ʻia teretere roa anaʻe te pahu e te tōʻere, nāʻu e faʻatopa te tere, te auraʻa tauturu te pupu, ʻia tupu anaʻe te fifi teie mātou. À participer. S'ils ont un problème, on est là. Rahi te ʻoaʻoa o te taʻatoʻaraʻa, inaha ʻua tupu te moemoeā, e paʻi mā hōʻē aʻe taime i niʻa i te tahua nō Toʻatā. E aha noa nō te paripari i te ʻāʻamu o tō rātou fenua, nō te amo atoʻa rā i te roʻo o teie fenua nō Maurua. E ʻa tahi rā mātou e tataʻu ai i niʻa iho i te tahua Toʻatā nei, mea faʻahiahia roa nō mātou, e nō te mau pēraʻa taʻata paʻari i ō mātou nei. Nō teie tere, 17 piahi ʻo tei māʻitihia, ʻāpeʻehia rātou e te tahi mau metua nō te arataʻi, e faʻaitoito atoʻa ia rātou i roto i teie nei tataʻuraʻa. Te vāhi pāpū, nā teie mau tamariʻi nō Maupiti e ʻiriti i te tataʻuraʻa heiva taureʻa ananahi e pō, i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Terā tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito mai i te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa e tataʻu atu i teie heiva taureʻa. E teie parau ʻoaʻoa nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa mai te peu hou māua haʻuti atu ʻoutou i te pere tāpaʻo Euromillions inanahi nei, tē faʻaara mai ra te Pacifique des Jeux, hōʻē taʻata nō te fenua o tei tanohia 100 mirioni toata farāne, hōroʻahia iāna 60 mahana nō te haereraʻa atu e tiʻi i tāna tano, nō reira ana nō ʻoutou, ʻua haʻuti atu ʻoutou, ʻa hiʻohiʻo maitaʻi atu i tā ʻoutou tīteti. Terā mai tei mātauhia i te mau pō atoʻa i roto noa maʻa te miti, tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie pō nei, e mai te peu hou mā te tāmāʻaraʻa, tāmāʻa maitaʻi. Fārerei ā tātou ānei e pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.